ukamakamba nkhani yemagay ku Malawi ukonzekere kuti kutukwanira kutchulidwa mayina anthu akuitana kuti iwe ndi gay wasatanike chani. Koma Malawi tiyeni tiganize somokuya ndikamba izizi pakati ipo wa JB kaya woyimba chamba cha rap wa ku America ananena kuti Tay Green ndi gay. Anthu anayika mafotos kuonesa Tay Green atavala dzina zake atakhala ndi anthu ena ake omwe ndozika kuti ndi magay. Anthu pamene pacho kuyankhula zambiri. Tikuyankhula panopa ku court kuli mlandu umenewo. Anthu ena akunena kuti magay azipita ku ndende chifukwa choti ndi magay. Sizogwirizana ndi constitution yathu imene imanena kuti Malawi aliyense ndofanana pa dziko pano. Aliyense akuyenera kukhala Malawi. Nde kunena kuti anthu ena ake ndi magay ndi kuwalakwira ufulu wawo obadwa nawo. Nde kuli achalichi nde akuya nazo zimenezo za mlandu umenewo. Agwirizana mpaka na Asilamu a Public Affairs Committee ma bishop nde Malawi apanga ma Facebook page kunena kuti tipange zionesero anthu akuona ngati kuti basi mlandu umenewo magay akawina ndi kuti dziko lathuli lawonongeka zipitirize kukhala zoti magay azipita ku ndende. Magay asakhale pakati pathu. Nende yambe chonchi nenda kulira mu nyumba yachiti mavera chamba cha reggae kuyambira kale amene ma 1995 muja kuvera achina nani achina Buju Banton. Ndinakula ineyo munthu wodana ndi magay. Bate boy, stay far from here, say boom bye bye in a bate boy hey. Nyimbo zinazakira apena amenewo. Kuona kasaini kali ngati Jamaican weni woti kungoona gay kunyasidwa instantly. Osawerenga za magay sitikufuna kuwaona oloni pamaso. Okay? Nditapita ku college ndinalibe chonchi. Ndi mmene amakulira munthu wakuda aliyense. Anthu akuda ambiri sizitengera zoti ndi wakuti amadana ndi chani magay. Ndi chikhalidwe chathu chimene taphunzisidwa ndilongosola zophunzisidwa kusogoloko. Tafika ku college nditapita kukayamba ntchito ku nation. Ayedita ine anandiwuza kuti ase bwanji tipeze gay timve nkhani yake kuti gay magayiwa kodi ndi chani. Ndi nasagasaga amene magay mblanta nilongwe ukafosa trapensi kupita kuti usiku kuyimba mafoni kulowa mu magrupu ka Facebook. Ndiwo adai nake a Fortune Banduka. Adawona kuti adawa sakufuna kuti yalusa anandipanga connect kwa anthu. Nakumana ndi magay ineyo aku Malawiko nalemba nkhani imene inatulusidwa katatu I think. Makhala kumva nkhani yake. Nakumana ndi abwana ena ake nthawi imene wako MTL big man. Kundiuza kali konse kuti asa ineyo nabadwa gay. Nazindikira ndine gay ndili ku secondary anyamata tikapita kukasamba kuja mandipasa chikoka. Nkazi ayi. Koma panopa ndinakwatira ndi nzimayi chifukwa choti dziko lathuli simamvesa za gay. Okay? Amene anali adamuzi. Nakumanaso ineyo ndi ndani lesbian woyamba ku Malawi kukhala pa front page. Nakumanayi kulilongweko. Nakumanaso ndi adaina ake. Kundiuza kuti abambo awo amamutengera kukapemphera Wednesday iliyonse kufuna kuchosa chinzimu choyipa chopangisa gay. Every Wednesday kupita ku church kumkwapula kutani pakana anankana panopa kumutaya chifukwa choti munthu uja sakusiyabe gay. Okay? Ndikukuvesana Malawi kumene mwakulira ineso ndakulira konko. Komano nditawerenga nditawona nditakumana ndi anthu pakana ineyo ndamangidwapo anandimanga anthu a Blantyre police acho. Ndinatengana ndi adai nake amandiuza za nkhani yawo tapita ku lodge nake pakhonde tayika ma microphone pamene pajapa kaya ndani anauza a police amene kunabwera a police 11 kulanda kamera ine kuti bilisa ku Blantyre police amene
paka na lawyer wakuchani wakubulanda newspaper kubwera ndi pamene nankaopa ano kuti inu anthu kungoyankhula. Okay, anthu ife tapitako kunja ku China kuno kuli magay angati almost 30 million 1% kuli anthu 30 million magay. Ndetawerenga amene anayambisa zoti gay ukakhala gay uzikhala mlandu ndi aku Britain. Atabwera kalekale paja anapeza ifeyo kunali miyambo ina yake ngati ku Congo kuti iweyo ukhale mamuna umayenera kukhala nditani kuchindidwa pamatako kudambwe kwawo mapanga zimenezi. Kunali miyambo, kunali anthu ena kuti azimayi amatenga na azimayi kukhala manja. Kale azungu asanafike kuchani ku Africa kuno. Kunali ugay kulibe zikhalidwe zina zake zoti samazitengera kwambiri zimenezo. Koma atabwera aku Britain anatiphunzitsa chani za chalichi, anatiletsa zinthu zina including kutiuza kuti ugay ndi mlandu. Pakana panopa kuti muwerenge section ya penal code imene imaganiza za ugay, mukapita ku Uganda ndi yomwe, ku Nigeria ndi yomwe, ku Malawi ndi yomwe, konse kumene kwapita azungu timalesa ugay chimozimozi kuyuza mawu omweomwewo. Zikutanthauza kuti anatipasa lamulo imene iwo aja anasintha maganizo. Kalekale ngati ku America American Psychological Association APA amanena kuti munthu ukakhala gay ndi kuti iweyo mutu wako nditani ndi wopenga. Amaona ngati kuti iwe ndi kuti ndi wopenga. Diseka window. I'll edit that out. Okay. Ku America American Psychological Association amanena kuti iweyo ukakhala kuti ndi wopenga. Ukakhala kuti ndi gay ndi wopenga. Ndiri kunaliso maiko ena kuti amapha magay. Hitler uja akupha majews nthawi ineyi amapha majews, amapha anthu olumala, amapha magays, amapha anthu akuda. Kalekale paja azungu ndi amadana nazonso zimenezi kwambiri musamaone panopa choncho. Okay, panopa nyengo zinasintha amene. Ugay munyama ulimo, penguins, anyani, chani ulimo. Ugay si matenda. Zimango chitika kuti munthu wina ake ngati sikumalawi kupa chapompano kwa bwera kamwana kena ake kuti nambano ndi chani ziwalo zonse. Mapezeka kuti azimayi ena ake chani mati chani kanyemba kacha kumakhala ngati mbola amene yayikulu. Kumapezeka kuti azimayi ena ake khala ngati mamuna chibesi. Basi iwo zochita za inende moyo mwanga mose ndakumana ndi anyamata ena olobodoka a soft. Ndakumana ndi azimayi zina zake zoti zimangofuna kusewera ndi ndani nda nyamata, zimangopanga za chinyamata kuvala ngati soja kukonda zimakombati chani amene zimachitika. Sivuto lawo ndi mahomes kula achina Caster Semenya wa ku South Africa kuti basi iye chibadwireni ali ndi testosterone wambiri mpaka nama mulesa iweyo usathamange ndi chani ndi azimayi chifukwa choti thupi lakoli sikukhala ngati azimayi. Tavula malaya kuona ali ndi nyini. Okay. Komano magazi yako muli testosterone wambiri ndi kupangiza kuzakuti ndiye anthuwo tiwayika kutiko anthuwo ndi athu omwe magay yako Malawiko. Ineyo kuti ndikhulupirire kuti izizi magayiwa ndi anthu ngati ife. Ineyo ampropose munthu wina akakonda nyini akakonda zimatako zina zake nyini yonyowa china chake umaziwa. Koma ngati kuli nyamata wina kuti akaona chithako chimene mumadalira ineyo chithako chinchafu china yake changati nthochi chamadontho ase chakumalawi inake nyini chauri nyowa bobo. Basi yendo manena no ine zimene vai amene ngati munthu angakane zimene magomera ineyo kuti pamoyo wanu amalawi magomera zimene chithako china yake nyini yake tight pussy. I say pussy so tight, I say like the conditions of people from the land. Koma
samafuna zimene zonse pamene mkhulupireni munthu uyo amakondana azimuna okhaokha pali ena amakondana azibambo okhaokha ndekuli Amalawi ndife onama kwambiri chifukwa choti mu malamulo athu m'Baibulo amalesa zinthu zambiri kuba chanjani kunama chanjani okay koma malamulo a dziko chifukwa chani mageyi okhawa ndi amene tikunena kuti azipita ku ndende chifukwa chani mageyi okha ndi amene azipita ku ndende osapita anthu akupanga chani anthu akupanga mitala anthu akupanga zinthu zambiri anthu akunama anthu akubanda zinthu zambirimbiri chifukwa chani zimenezozo anthu a charity samapanga zionetsero kashigezi ija munamva apaki akupanga chani zionetsero inuyo Amalawi kuli Amalawi ngati ndani Pemphero Mphande Lucius Banda ndi anthu oti sipapita mwezi asanayike zina zake zopanga dis mageyi mpopulation iliyonse kaya ya nyama kaya ya anthu kudziko lina iliyonse olamwene ku Saudi Arabia kuli mageyi at least ka 1% amakhala mageyi ku China kuno kuli mageyi ola kanize chotani kumakhala mageyi anayamba kale kukhalako ndipo sazatha iyayi zimangochitika kuti anthu akaberekana chonchi imakhala something special pena pake munthu uyoyo amakhala gay ndiye olomukanize ndiyoti mumange ndende zazikulu panopa anthu akuoneka kwambiri sizoti chifukwa choti azungu awatomo iyayi chifukwa choti panopa anthu zaufuluzi akuzidziwa andi kulibe koti apite ndi Amalawi kulibe zoti aname zinthu zija sizophunzira iyayi zinthu sizophunzira iyayi kuli mageyi achikuda kuli mageyi achizungu kuli mageyi achichinese kuli mageyi achikorea ndiye mageyiwa sizoti kaende satanic kaende chani kaende iyayi ndiye anthu ndithu kuli mageyi oti alibe chabe chimene angapange ngati kanyamata kakumalawi ndekapita kutiko nde kuli anthu azimayi ena akuoneka ngati achimuna ndeti kataya kutiko zimene akufuna mageyiwo mlandu wa Malawi ndikunena kuti pa malamulo a Malawi aliyense azikhala ofanana sakufuna zoti kaya muwapase president ndipo anthu amaopa mageyi chifukwa choti anaphunzitsidwa anakula ndi kacha imeneyo ngati ya Jomeka koma sizitipindulira panopa amene kuli chani kuli ma human rights live and let live inuyo mumakonda chani kunyenga azimayi mumakonda azimayi okay anthu ena amakonda azimuna azimayi ena amakonda azimayi ndi moyo wawo umenewo inuyo usakukhuzeni anthu amenewo sizotabwera kwanu kuzakufuna ni inuyo ndekuli kagulu ena kamene ati unongerana amwene achali cha Katolika chikumalawi ndamene akuthamangisa nkhanizi zikombire anthu amene akunyenga ambiri ana kumene koko ndi achalichi panopa ku St. John of God ku Nzuzuko kuti mpite kuli konse akatolika ndamene akunyenga kwambiri in fact timadaba kuti akubwera ku nsonkhano iya mageyi timadana nawo atavala madress mageyi akulu ndamene amakhala ku Katolika mageyi akulu ndamene amakhala kuchani ku Asilamu mukati muone iniwo ma statistics ndaikambapo nkhani iyi time na pa dziko lonse lapansi anthu amene amaonera pono ya mageyi kwambiri amachokera kuchani ku Pakistan Saudi Arabia Iran kumene koko amakonda anal sex amakonda gay sex pagulu amabwera kupha mageyi njenga chimpeni kukhapa munthu pakhosi chifukwa choti munthu ati amakonda mamuna mzake ifezi kuti khuza chani sabwera kwa ife safuna kutinyenga ife tithakungokanaso anthu akugwiririra ngati akugwiririra ana kuli lamulo lonena togwiririra apita ku ndende sizoti lamulo imene lisinthayi sizonena kuti mageyi amagwiririra kwambiri anthu iyayi aliyense amapanga zimenezi anthu amene tikuwononga kwambiri ana ndi amene timakonda chani azimayi amene tikugwirira kwambiri anthu ndi ifeyo timakonda azimayi ndiye mageyiwa
ndi anthu ndithu tikungoyenera kuwasiya, komanso lamulo lisamakhale lakwanu makamaka atchalichi. Chimene akufuna ndi zoti zimene amaphunzitsana kutchalichi kwawoko, aliyense m'Malawi asalire zimenezozo. Zimenezozo dziko ili ndi la secular, silitengera Chisilamu, silitengera Chikhristu, silitengera wamboni za Yehova, silitengera kaya ambona. Ndi dziko la aliyense. Ngati wina ake ndi gay, munthuyo ndi wankulu wadusa zaka 18, msiyeni mpaseni ufulu wake. Kuli anthu ena ake ndi zitsilu, kuli anthu ena ake ndi akuba, kuli anthu ena ake amapanga amagula ma certificate a form 4, kuli anthu ena ake amapanga ndalama za boma. Akalakwisa zinthu kuli lamulo lonena kuti mwalakwisa. Ukagwirira munthu kuli lamulo lonena kuti wagwirira. Koma zoti munthu wangonena kuti ineyo sindikonda azimayi, ndimakonda zangayo, nayenso ndi wa zaka 18 wadusa, ndamukonda, basi niyo zimakunyasani. Alingati agalo amene amwene ati ndiye kuli argument imene anthu ambiri amapanga kuti it's against the laws of nature. Ati ndi chilengedwe sizigwirizana. Amene ineyo panopa ndi inuyo mukuonerani timakonda kuyamwidwa mbolo, all sex. In fact, aliyense amene amapanga sex, amene amanjoya sex, all sex akuyenera kuidziwa bwino. Palibe chinthu chimene chili natural about all sex. Mmalowesa mbolo mkamwa la mzimayi, zimene zozo amagwirisa ntchito dzanja, inuyonso mmalowesa dzala kumene koko, sikuyenera kulowa chala. Andi tikafikana ku anal sex, aliyense mukakhala mu relationship mukakhala nthawi yayitali mugonana chanja, mumafuna tsiku linake muyesepo. Let's try anal sex, kulowesa dzenje linali. Amuna ambiri amene likuziwa ineyo akungoyenera kuti anayesapo. Kodi nchifukwa chani ifeyo timatha kupanga ndi azimayi? Ati yamwa mbolo, tilowesa dzala, koma azimuna ena ake awiri kumene alowesa ponyera. Okay, alowesa panu, alowesa pa mtumbo pa inuyo, akupanga zawo tu. Akupanga zawo. Inuyo zikukhuza bwanji. Ndibwere no kwa Tay Green. Tay Green atakhala kuti ndi gay. Inuyo zikutanthauza kuti hip hop yake simukuyifira. Atakhala kuti ndi gay, akunyengani inuyo. Atakhala kuti ndi gay, akudyetsa kwanu. Atakhala kuti ndi gay, inuyo zikukhuzani chani. Inu mumakonda azimayi. Palibe munthu amene amabwera kumene ngoko kunena kuti mumakondera nje azimayi. Ndiye tikuyenera kusiya zimene zomamvera ngati achina Robert Mugabe. It's Western Satan. Mugabe yo amene waba mabiliyoni ya ku Zimbabwe. Kodi nchifukwa chani ife timafuna tizioneka ngati kuti chifukwa pemphera kwambiri ya Mulungu kwambiri, koma tchimo limene timapanga focus kwambiri ndi la chani? La magay. Napanga kale ka video kenaka kunena kuti Lucius Banda amene ali number 1 homophobe ku chani ku Malawi, akatele ndi kuti waika pa Facebook. Mambo anga kanakhala gay bwezine kulibe. Pakana akuyimba kuzithere pano, anayimisa show ati chifukwa choti magay amakesana mugulu. Aine mama ndituma ndi Mulungu sinimatumidwa ndi ndani kacha. Okay, chifukwa chani Amalawi timakonda kupanga zomwine ku tchimo limene timaona ngati kuti ndi tchimo magayo. Kuyiwala machimo onse. Lucius Banda ajasana mangidepo. Lucius Banda makayimba kuzithere pano, kuli mahuwe, kuli anthu achamba, kuli anthu nama, kuli a polisi kumene koko. Sana imisepo show kuti mwalo wa polisi amene statistically ndi anthu okonda katangale kwambiri. Kodi nchifukwa chani timango achina pemphera mphande panga zomwine on magay. Kodi tikufuna tioneke ndani? Tikudziwa zoti mwambo wathu taphunzitsidwa izizi ndi zophunzitsidwa ndi aku Britain. Tiyeni tizisiye, tizichose malamulo. Lamulo lisamalowe mchipinda mwa munthu. Lamulo lisamalowe mchipinda. Simayamba pang'ono. Amayamba choncho. Kenako abwera kuzakhuza zina. Abwera choncho.
simungapangisa okay nanga mawa nanga akabwera kunena kuti inuyo ndi amayi akunyumba kwanu ko simungapange olo sex kuyika makamera kuchipinda kwanu boma lizikhala kunja kwa chipinda zimene anthu akupanga mchipinda zisakhuze boma. Okay, number 1. Number 2, andamane ziko ili ndalita jenje ino ndapanga kaika video kena kunena kuti amalawi kuchulukana 3% population growth chaka chilichonse by 2038 tikhandi anthu for the 5 million by 2050 tikhandi chani triple population I think 50 million kadziko kakomweka lero kutakhala magay 1 million amwene sizikhuza population sizibwera kunyumba kwanuko ndipo zimangoonesa kuti inuyo simunaphunzire kwenikweni mukakhala kuti you're zooming in on zinthu izizi anzanu tinazitaya kale tinaliho ma homophobes ma chief homophobes tinkadana na anthu tinkaona ngati kulibe tinkaona ngati ndobwera tinkaona ngati chani koma mwene zinayamba kale zinthu sizinabwere pano zikanakhala kuti zinabwera panopa bwezi kulibe chani magay ku Saudi Arabia si bwezi nyama zina zikupangasa ugay. Ndiye ndifuna ndingokupemphani amalawi maloya ano munthu ukalowa mu court kupanga argue against my human rights au gay kodi unapita ku school yake yeti kuchango unaphunzira kuti law kuti munthu ukhale so focused on making sure kuti munthu inakaswentendere kuti wewe umve bwino sabwera kwanu samadya kwanu simagula ufa kwawo munakumana nonse mwini mavuzi kale kodi chikukhuzani ndi chani. Ndiye nkhani za magays inuyo amalawi ndimakuvesani kuti madana nawo chifukwa chani ineso ndinaliko kumene muliko kuphedi kumene muliko ndinaliko kale komano ndinadzipanga enlighten ndaona zinthuzi in fact history ya ine ikuzinenera payoka ndafufuza ndalowa mnyumba mwa magay kukafusa zinthu zezi ndapanga attend ma workshop kumva nkhani zawo ma workshop ena akoti kungobwera polisi ndio aliyese kumene koko amangidwa aliyese ndi gay tiana kunena nkhani zawo kumene koko sizoti atumidwa ndi azungu iyayi ali pakati pathu kumaleko it's easy umamva munthu maziko ajona agenda gay basi sizoti ajona amene timaziwa kale ndi amene waziwa panopa asintha domwe aje inuyo umanyenga azimayi mbwe umanama nyumba mukumangayo ndalama zokuba za boma palibe munthu amene atakutane akubwera kuza kupanga judge munthu amene akupanga judge a Christian manena kuti ndi mulungu yoka chifukwa chani inu mukufuna muzibwera panopa kuzaweruza anthu oti sakukukhuzani ndi ntchito yanu kodi malamulo adziko mukufuniranji kuti azikhala malamulo a Bible mwanu malamulo a mkolani mwanu malamulo akuchikhalidwe chanu dziko ilili ndila tonse kuli anthu ena sakhulupirira za mulungu kuli anthu ena amakonda amuna anzawo kuli anthu ena amakonda azikazi anzawo kuli anthu ena sakonda aliyense kuli anthu ena asexual amene kuti safuna kanthu olothupi pabwere mkazi sakufuna mzimayi sakufuna ma asexuals aliko kuli chi spectrum chambirimbiri kuli anthu osiyana m'manyumbamo chifukwa chake mukamagonana ndi azimayi muona azimayi nyini zosiyana kuona chani kanyemba kaje chachikulu kuona kanyemba kakang'ono kuona amanyowa kuona amakhadzimadzi dziko ndi limene lolo azimuna soti ndi osiyana kuli magay kuli okonda amuna ndi akazi omwe kuli okonda akadzi chabe kuli mahule ngati inu kuli akuba ndipo zikakhaza machimozi aliyense ali ndi machimo ake aliyense ali ndi zimene amapanga kuchipinda aliyense ali ndi zisisi mufoni mwake ndi chifukwa chani tikufuna tizikhala anthu ena akachimtima chodana ndi kuti basi ife tioneke ti anthu tina nake pa Facebook amene amapita ku chalichi makamaka chimene akupanga ndi choti basi ineyo ndioneke kuti ndi mulungu
mulungu wake kuti anthu ena akaumanaso kwambiri, anthu ena akuti basi odana ndi anzawo zoti the worst people woti padziko panopa sakuyenera kukhalapo. Koma ikafika nkhani ya gay, oh no, amene worse than God apeni amene ati Bible limanena kuti amene wapeni. Bible limanena kuti mkazi wanuyo ngati sali virgin pomukwatira mpeni. Bible limanena kuti malaya anuwo musavale pasipa polyester uku cotton. Bible limanena kuti mpando umakhalawo ngati pakhala munthu wochimwa musakhalepo. Bible limanena zinthu zambiri zosamveka bwino. Chifukwa chani iniyo yuzumu? Bible limanena kuti musadye milamba. Bible limanena kuti musadye nkhumba. Bible limanena kuti chani? Zambiri mbiri simungazikwanisa mwene. Zimene zija zinalembedwa kale ndi mtundu wa Chiyuda zawo zimene zonse. Nthawi imene chayi anthu anali osaziwa. Panopa mwene ziko timavesa kuti kodi ichichi chifukwa chani. Science imatiuza kuti kukhala gay sizoti ndi chifukwa choti wawerenga zina zake. Kukhala gay sizoti chifukwa choti ndi wofunda. Kukhala gay chifukwa sizoti ndi wopunduka. Ineyo munthu amene ndi propose number 1, munthu wokonda nyine kwambiri ndine. Munthu wokonda nyine kwambiri ndine. Ndikubuwuzani panopa kunena kuti magayiwa ndi inuyo palibe relationship. Amalawi malamulo asakhale opanga tani okhaulisa anthu ena ake. Ifeye ku Malawi kwa zaka 40 or 50 almost kungotuluka panja kuyenda usiku apolisi amakumanga. Rogue and vagabond. Mlandu ina ake kuti wayuzidwa nthawi amene kumenyedwa makofi kungotuluka kunja. Why? Chifukwa choti azungu nthawi imeneyo samafuna zoti achinaka muzibanda. Nthawi imeneyo samafuna zoti anthu azikhala yavi kumavutisa. Anapanga lamulo imeneyo. Kwa nthawi yayitali ife tikamatuluka kunja kupita kuchani kuchezi kaya mulilongwe muja kungokhala mgalimoto ndiyoti uyenda bwino koma kungoyenda pansi usiku ndiyoti apolisi akuma. Why? Malamulo akuti kale paja olo azimayi omweyo ndikumbukira ku Mzuzu zimayi anangovala chani miniskirt anagwiridwa mu street ndi mavenda. Amalawi tinali anthu ena ake kuti basi za gender equality chiti maona satanic yabwe zimayi azikhala ku nyumba Bible likuti chenje ndi kumakhala zinthu panopa mwana wankazi ineyo my own grandfather agogo ineyo anawamuna onse anaphunzira uyu chemist uyu physician uyu captain ku army ucha anawakazi wonse sanapite ku school kwenikweni. Chifukwa choti kalekale mahadi chidzaka amakhala amene dziko linasintha zomanena kuti azimayi apo amuna apo panopa aliyense ndofana. Zomanena kuti timalamulo takaleti. Chifukwa choti chinthu ndi lamulo sichipangisa zoti chinthu ndichoona kapena chabwino. Ndiye izi zoti tivote tione kuti referendum amene azungu kale amanya kuti anthu akuda afe tisakhale limodzi nawo. Nde kale ngati ku America kujet kuli anthu 200 million plus kuli anthu akuda 13 million okha. Atati avote kuti kodi akuda ndi anthu kapena ayi. Tikuti azungu awina anthu chifukwa azungu ndambiri. Kunapezeka madolo ena ake kumene ku America oganiza makuya amene ananena kuti anthu akuda tikungodana nawo ndi anthu ngati ifeyo tiyenda apase ufulu. Ndiye izi zomanena kuti magayiwa si anthu magayiwa. Musatengere zimene achalichi akukamba. Musatengere zimene malamulo akukamba. Tengani zimene inuyo mukuziwa. Zimene mwaona. Anthu nomweno maona makonda kuonera pono ya lesbian pa internet. Umaona anthu ena azungu koma Malawi maona ngati kulibe. Timaona ngati azungu aja kupangira njinzi kuti angokusangalatsa inu. Kuli anthu ena ndithu amene ali chonchi sizoti kaya atumira sizoti ndasale iyayi. Ndipo zomanena kuti ufulu wa anthu ena upange ndinuwe chifukwa cha kutchalichi kwanu sizowona.
zomanena kuti ufulu wa anthu ena tiyike pa vote sizoona. Sizomanena zoti chifukwa choti zili malamulo ndoti ndi zoona. Sizoona chifukwa malamulo ena anapangidwa nthawi imene anthu anali osadziwa. Malamulo anapangidwa ndi anthu amene nthawi imeneyo anali ndi udani ndi anthu ena. Azungu amadana ndi anthu akuda, anthu ena amadana ndi anthu openga, anthu ena amafuna anthu ena ake okha. Kunali malamulo ambiri kalekale simungakwanisi. Makamaka anthu akudafi. Panopa tufuna tizidana tokha. Panopa anthu amene amada kwambiri magay ndi ifeyo no akuda. Koma chidani chake ndi chopanda pake chifukwa choti ugay sinthenda, ugay siophunzitsidwa, ugay siwochokera kunja, ugay mwana wanu yatakhala gay. Nde kudana nawo kwete zimapangisa kuti kumalawiko panopa mwa mahule 7 mwa mahule 7 ndi HIV. Anthu amene ndi HIV kwambiri kumalawiko ndi mahule tikuwavesa. Number 2 ndi magay. Chifukwa chani? Chifukwa choti palibe uthenga wa za HIV umene kuwafikira magay. Chifukwa choti anthu aja mbranda mulikagulu ka anthu 200 1000 amadziwana okhaokha ndi amagonana okhaokha. Chifukwa choti amaopa zimene zija zimapangisa kuti matenda azizungulira mu community mwawo. Zimapangisa kuti matenda asamachokera kwa magays ndi kulowa mu population yathu. Ndiye tisawasale ndi amalawi omwe. Tiwathandiza by accepting them. Sizoti malamulo asintha chani iyayi. Koma tinguwachosa kuti munthu usamangidwe anti-TO uja. Ine anti-TO palibe chimene analakwisa nangotenga ka munthu kenaka kunena kuti ifeyo takonda. Amene achina timpu za mansamba amene kupenga nazo. Munthu ndevu peya. Ukonda bwanji mamuna nzako. Iwe chitsili ma front page. Engage. Sencha. Imagine munthu kupanga engagement ndi kupezeka pa front page. Zopanda pake. Anti-TO uja mpaka na panopa. Amakonda kuvala madress. Kodi inuyo zima madana nazo chani. Iye amakonda kuvala madress. Okay. Tay green amanyekula mu video yake. Okay. Tay green ndi gay kukhala ngati. Okay. Oh yeah. Amene aja ndi gay. Okay. Amene aja mayenda mwachi gay. Okay. Inuyo sokwanuko muli ndi zinthu zimene mmapanga. Mulibe ndalama. Mulibe ndalama kandi na fiti. Certificate ya form 4 mnagula. Anthu amanena ndina hule. Zambiri. Komano munamangidwapo. Komano malamulo amanena kuti inuyo mukakhale kundende zaka 14. Ndiye amalawi nkhani limeneyo. Kudana ndi anthu opanda pake. Kudana ndi anthu chifukwa cha umbuli. Kudana ndi anthu kuti mutamike kuti inuyo ndinu amulungu kwambiri. Ifeyo enafe amene tinali kumene muliko, we can see through you. You're nothing but fakers. Nde nkhani limeneyo ineyo magay wanatakhala apa panopa ndilibe nawo chani, ndilibe nawo atendi, ndilibe nawo chifukwa. In fact panopa chonchi anthu ena kumalawiko nanga ndalembapo nkhani ndakumana nawo ndi anthu ena kuti akaona ngati ine tola nkhani kukudalira kukuuza zinthu chifukwa choti amazika zoti suyankhula kuchokera pena pake pachidani iyayi. Okay, ndayankhula kwambiri chifukwa choti nkhani iyi amalawi simaganiza mwakuya kwambiri za nkhani iyi. Munyuzi atola nkhani amabisala maopa. Sungakambe nkhani iyi ndikuti anthu abwera pa page yako. Iwe wayamba zogay. Iwe wayamba yeah. Ifeyo sili maopa. Chimene chikufunika kukambidwa kandi nyini itaneni nyini. Musanena leo chiberekero. Yeah, nyini. Nyini iya. Cancer yokumula chiberekero. Yeah. TNT. Let's go a spade. Ndiye nkhani ndi imeneyo. Kaya mutawonera kaya mwasanza
kaya mwandi block kaya mwandi panga unfollow amene ndiza komano wakumva wamva muyambe nokuganiza mwanyuwani kunena kuti zimene kupangazi kodi ndi zofunikira chidani chimene tili nacho kodi malamulo amenewo ndi aloya amene akuthamangisa zimenezi ku court a judge amene dzina lawo amati learned judge ophunzira zaona basi we judge wina kabwera bwino taganiza papa aona umboni ineyo sinakumane kuti gay ineyo sinaone kuti gay komanso ineyo sindimadziwa zoti kodi munthu ungafune bwanji mamuna nzake kuyambira pano amene ali gay zaka 20. I don't know. Anyway, ndimasuleni mu macheni amene muli nawo yang'anani dziko la tsopano dziko la sintha dziko la sintha apaseni anthu ufulu wawo inuyo muli ndi ufulu wanu live and let live Mutafire Morton Bagaya Bright Muhango out. I approve that message. All right then.